Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Саха сирин былааҕын ааптардара. Ол курдук Саха Республикатын народнай худуоһунньуга, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация искусстволарын үтүөлээх деятелэ Петр Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училищетын уһуйааччыта Людмила Даниловна Слепцова уонна профессиональнай үөрэхтээһин туйгуна, Российскай Федерация худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Дьокуускайдааҕы дизайн уонна технология уһуйааччыта Айина Петровна Захарова. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу наһаа үчүгэй бу былаах ааптардарын кытта көрсөлөртөн наһаа дьоллоохпут диэхпитин сөп. Уонна дьэ бу хайдах бу идея кэлбитэй, ол туһунан кэпсээҥ эрэ. Бастакы конкурс оҥорбуттарыгар биһи олох да кыһамматахпыт. Онно 105 киһи кыттыбыт этэ. Ону биир да тугу талбатахтар комиссия. Ону буоллаҕына выставкалаабыттар игин этэ биһи олохтоннук графиктар оҥоруохтара диэн кыһаммакка сылдьыбыппыт. Онтон бу мин кыыһым үһүс курска үөрэнэр этэ художественнай училищеҕа. Мама биһи тоҕо кыттыбаппытый диэтэ. Отут оҥор эскизтэ оҥорон кул диэтим. Ону бастаан эскиз оҥорбутугар кырдьык былаха маарыҥныыр курдук саһаххай фоҥҥа Хас хас да эскиз элбэх эскиз оҥорбуппут. Онно аллук мастаах ииннээх ону аллараа түгэр от күөҕэ эмиэ полоскалаах. Кырдьык мылаахха маарыҥныыр курдук онтон дьэ ылыстыбыт иккиэн. Биэс эрэ күн хаалла ол конкурс Түннэри күнүстэри биһаны Ону дьэ биэс күнү быһа түннэри күнүстэри үлэлээммит хаста эскиз оҥордубут уонна буоллаҕына натурально олох дьиҥ былааҕы оҥордубут таҥаска. Онтон дьэ ол Эрбиттэрэ эһиги эһигини кэлээрин диэбиттэр, онно биһини халарбыттар, онно Михаил Старостин диэн художник графигы халарбыттар. Кинини иккиэн эрэ Старостин диэн хаалларбыттар, онно биһи киспитэ хаалларбыттар. Дьэ үлэлээн диэтилэр. Дьэ оҥорун диэтилэр. Ону дьэ биһи биэс күн хаалбытын гиэнэ дьэ үлэлээтибит. Онтон Онтон дьэ бу былаах өҥүн, дьүһүнүн, суолтатын, дьэ ол туһунан аха кэпсээҥ эрэ. Эскиз быһыытына. Эскизпытын бу эскизпытын талбыттара бастаан первоначальный маннык этэһэ. Ити тугу суолталыыр холобур халлаан күөҕэ халлаан була или халлаан. Онтон туох диэбиттэрэ Кыһыл өҥ обязательно баар буолуохтаах. Ол иһин иккис вариаммыт буолан уже кыһыл өҥ кэлэр бүппүт уонна от күөх кэлэр бүппүт. Хааларга кыһыл уонна от күөх сочетается ди традиционный Народный сахалар народный костюмнарыгар оннук дьүһүннэр бааллар. Российский флаг кытта тохтур. Онтон дьэ ол эмиэ саҥа мунньах буолбутугар депутаттар ол биһи туохпутун өйөөбүттэр. Онон биһи ааптардар буолан хааллыбыт. Ким буоллаҕына маҕан өҥҥө эмиэ орнамент оҥорбут этэ. Михаил Старостин Үчүгэй снежинка оҥорбута. Снежинка оҥорбут этэ. Онон ол Старостины уонна биһигини хааллардылар, өссө үлэлээн диэтилэр. Онон хайаан да кыһыл дьүһүн баар буолуохтаах диэбиттэр депутаттар. Государственность. Кыһыл өҥ государственность символ, маҕан өҥ символ чистоты. Ол иһин биһи кыһыммыт. Аха. От күөх ити сайыммыт, доҕордоһуу уонна эдэр дьоннор эдэр эдэр оҕол Саха сирин айылҕатын, дьонун-сэргэтин, онтон олоҕун бартын Тыйыс тымныытын ити хаар быһыытынан эмиэ маҥан дьүһүннэн көрдөрдөхтөрө дьэ. Онон ол Кылгас сайыммыт. Кылгас сайыммыт эмиэ. Онтон биһи булаахпытын дьэ ол депутаттар бигэргээбиттэр этэ. Ол онно Мунхалов Афанасий Петрович, Осипов эмиэ кыттыбыт этэ, улахан художниктарбыт. Аха, уонна бэйэлэрэ эмиэ комиссия чилиэннэрэ этэ, кинилэргэ биһи көрдөрөбүт. Вот, ону биһи... Долгуйуу бээ буолбута буолуо. Биһи туохпутун ол депутаттар өйөөннөр биһини бастакы миэстэ буолбута. Ону холобура эһиги таҥаска оннук тигэҥҥит илдьэр буоллаххыт дии? Таҥаска бардыгар натурально барытын оҥорон илдьибиппит былааҕы. Хас эскиз холобур курдук оҥорбуккутуй? Ото Хас да эскиз оҥордохпут. Эскиз ото буолна таллахтара дии. Уонна натурально олох былаах былааҕынан оҥорбуппут. Көрөөччүлэрбитигэр биһи бары доруобай буолун, дьоллоох буолун, уһун уһун үйэлээх буолун, үөрэ-көтө сылдьын диэн баҕарабын. Бүгүн дьэ биһиэхэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит, кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Бүгүҥҥү оттон биэриибит бу бириэмэҕэ сахалыы таһаарта түмүктэнэр бириэмэтэ тигинэн тиийэн кэллэ. Барыгытыгар кырдьык дьоһун күнүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.